olukorrast digiriigis . Saadet juhib Tanel Talve . tere , head kuulajad ! oleme oma senised saated pühendanud peamiselt avaliku sektori töödele ja tegemistele seoses digitaliseerimise ja automatiseerimisega , aga täna vaatame , millised moodsad lahendused aitavad siis meie ettevõtetel paremini konkurentsis püsida . tere tulemast saatesse , Edward Rebane , SEB Baltikumi digitaalse panganduse juht tervist ! Rõõm näha . ettevõtte edukuse määrab tihtipeale see , kui hästi ta oma potentsiaalset klienti tunneb ja , ja kui hästi ta oskab oma pakkumisega siis just õige inimese või ettevõtteni jõuda ja tehes seda siis ka veel täpselt õigel ajal ja miks ma ütlen tihtipeale on see nii , sest et nii mõneski valdkonnas , ka Eestis , see reegel ju ei kehti , noh , kas on siis tegemist monopoolses seisus ettevõttega või on ettevõtete grupp omavahel midagi kokku leppinud ja mine kelle juurde tahad , väga vahet ei ole , et noh , selles mõttes sellisest tavapärases mõistes konkurentsist pole juttu ja ma ei tea , kuidas nendel ettevõtetel üldse on väga palju vaja siis pingutada uue kliendi saamise nimel või , või , või ei ole . aga me räägime täna pangandusest , et siis teie nii-öelda tegevusvaldkonnast , ma saan aru , et teil ei ole praegu üldse mitte midagi vaja paremini teha , mingit uut väärtust pakkuda , Teil kasum kasvab ilma , ilma , ilma milletagi . no vastupidi , ikkagi meie põhiline eesmärk on ikka klienti aidata ja ja toetada ja Eesti majandust aidata . nii et me peame kogu aeg ikkagi selle , sellega tegelema , et , et seda kliendi teekonda tooteid ja oma teenust paremaks teha . ja ma ütleks just , et seda konkurentsi on ikkagi küllaltki tugev . sellepärast , et ma ütleks , et tänapäeval pangandus on ikka inglise keeles nimega commodity , ütleme niisugune väga tavaline toode , see ei ole midagi erilist . eriliseks teeb selle see , et kui mugavaks pank öö, oma kliendile selle teenuse teeb ja selle toote teeb . kui lihtsaks ta selle teeb ja mis tunde ta tekitab tegelikult , sinnani peaks jõudma välja . et ma arvan , et pangad nüüd väga palju koskenduvad just selle , selle teenuse paremaks muutmiseks just kliendi vaatest ja see ongi niisugune suur paradigma muutus ja , ja , ja koha võib-olla too ongi selle , et kõige tähtsam ka pankade jaoks , ma arvan , ongi nüüd , et pannakse klient keskmesse . mitte seda , et kuidas endal oleks lihtsam neid tooteid ja teenuseid välja tuua või klienti teenindada , vaid pigem esimene asi on , et kuidas see kliendile oleks parem ja siis vaadatakse , et , et mida oma protsessides peab muutma , et , et seda nagu võimalikuks teha . et pigem klient on ikkagi kuningas siin , siinkohal no mul isiklikult oli selline suur au ja , ja võimalus töötada korporatsioonis nimega Hansapank , see oli siis muidugi juba käesoleva aastasajandi alguses võib öelda , üheksakümmend üheksa , kaks tuhat ja sealkandis , aga miks ma seda siin lihtsalt mainin , on see , et me juba tookord väga palju rääkisime ja tegime ka noh , sellise sõnalühendi nagu CRM-i rakendamiseks , et see kontakt kliendiga oleks võimalikult õige ja , ja et me ei tee valesid pakkumisi valele inimesele valel ajal ja nii edasi , et see oli juba tõesti siis juba äh, aastasaja vahetusel , et hästi ammu aega tagasi . kas me täna räägime ikka põhimõtteliselt sellest samast CRM-ist ju vist , eks ole , lihtsalt et kas ta on siis rohkem digitaalseks muutunud või et ega tookord olid ka tehnoloogia taha nagu väga ju ei jäänudki midagi mm , ega -hmm. tol hetkel pigem oli probleem mitte ainult Eestis , vaid ka mujal maailmas pangad ei mõelnud sedaviisi , et neil oleks tark teha õigeid pakkumisi ja tunda oma klienti rohkem ja osata temaga õigel hetkel suhelda . et kas täna see mõtteviis on juba piisavalt Eesti ettevõtete seas ka muutunud või me ikka räägime sellest tont teab , kui kaua aega tagasi CRM-ist mm . -hmm. E, ütleme , kui me vaatame nüüd suurte ettevõtete vaates , siis CRM on üks osa , aga , aga CRM töötab ainult andmete peal , et ma siin tahakski rõhutada , kui tähtis on , et need andmed on korrektsed ja kui te nüüd mõtlete panka või teisi suurettevõtteid või kas või avaliku asutuse ettevõtteid , siis et see aga need andmed oleks korrektselt paigutatud , kõik teaks , kus need on , need on kättesaadavad protsessidele sisemiselt , siis see on väga suur pingutus , ma arvan , mida kõik pangad praegu teevad . järgmine asi ongi täpselt see CRM või kuidas me seda nimetame , niisugune , ja ideaalis tänapäeval on ta muidugi ka tehisaruga seotud ja see on nagu niisugune tark aju , kes neid otsuseid pigem juba seal ka teeb , et kellele mida , kuna saata . ja lihtsalt on võib-olla näitena , et et alati ettevõtjad võiks mõelda ka , et , et palju nad , et paljud ehitavad ise oma CRM-i , no vä- , väga väiksed ettevõtted et , nad ei suuda seda väljast osta ja tuleks arutada ja arutada ja arvata , arvutada välja see , et kumba on kasulikum , et kas võtta siis niisugune väline tugev partner või siis ise see , see süsteem endale luua , on ju . Pangana me näeme seda , et pigem tasub keskenduda sellele , sellele ärile , mida sina kõige paremini teeb , meil , meil on see pangandus , on ju . küsimus ongi selles , eks ole , et kas teha majas sees või mitte , kunagi Hansapank oligi , teda nimetati Eesti suurimaks IT-ettevõtteks ju . et kas tänapäeval on see noh , mõtteviis on , on siis muutunud ka , et ma saan aru , et teie oletegi ju majast väljast noh , nii-öelda selle müügi auto , automatiseerimise ja tehisharu lahendused nüüd võtnud , on see ennast õigustanud , kas saab juba mingeid tule , tulemusi öelda või järeldusi teha , või , või , või oleks ikkagi tark nii-öelda in the house hoida ? jaa , ütleme , et meil ongi see , et , et suur osa seeriumist tegelikult on ikka in the house meil endal ja osa sellest on tegelikult partner , kes on siis Salesforce , maailma tuntud siis seeriumipakkuja müügitarkvara arendaja e, . Mida , mis tükki me tegelikult ära vahetasime , on see , kus , kes teeb personaalseid kliendipakkumisi , ehk mis me tegime , võtsime kõik oma data-platvormid pangas , mis on , ühendasime siis selle Salesforcei targaajuga ja ühendasime selle omakorda veel kõikide oma kanalitega , no pangal neid kanaleid on ju päris palju . et meil on ju enda mobiiliäpp , internetipank , veebikanal , chat , tuleb mingi hetk meil ka Voicebot ja nii edasi . me teeme tegelikult müüki kõikides nendes kanalites ja me teeme , alustasime müügi tegemist tegelikult ka meie chatbotis no. kui hästi teie kliendid on vastu võtnud need botid kõik , et noh , ma olen siin ise kogenud ausalt öeldes ja ka paljude te, teiste tuttavate käest kuulnud ja ka meediast on ju läbi käinud see , et no pagan võtaks , ma ei saagi enam inimesed , inimestelt toru otsa , noh et ma tahaksin küsida , eriti mis puudutab riik , riiklikke teenuseid või ütleme siis avaliku teenuste ampluaad , et no ma tahaksin sealt PRIA-st mõne inimese käest küsida , noh , aga seal , missugune robot hakkab vastama , noh et et kuhu me niimoodi jõuame üldse või et see on nagu , ma ei tea , noh , ulmefilm , eks ole , et lööd selle telefoni lõpus puruks ja <laughs> või saad? teil on nagu nii ladusalt see jooksma läinud , et kliendid on vastu võtnud positiivselt kõik ? meie põhimõte on see , et me tahame olla seal , kus klient meid tahab näha . ehk kui klient tahab meid saada mobiilist kätte , ta peab oma asjad saama tehtud seal , kui ta tahab teha chatboti kaudu , ta saab sealt ja, ja tehnilisem küsimus , ta saab alati meile helistada . ja meil lausa saab ka ju kohale tulla , et ütleme , et mis selle võib-olla meie pangaeelise , mõne teise panga Eestis ka , on see , et , et meil on ikkagi päris tugev kontorivõrgustik ka , noh , Baltikumis samamoodi , mis annab inimesele täieliku otsustamisvõimaluse . tahab ta digitaalselt saada seda teenust nõu ja , ja , ja just nõu poolt ka , et me ei tegele ainult müügiga , vaid et me hea meelega nõustame me oma kliente , aitame neil teha neid väga tähtsaid otsuseid nii et kliendil peavad need kõik valikud olemas , olema . mida me veel teeme , tahan välja tuua , et me tegelikult ka õpetame kliente digitaalseid lahendusi kasutama rohkem . et kui klient tuleb kontorisse , me , me küsime , et kas sul on endal mobiiltelefon ja , ja järsku sa ise saaksid , et me õpetame sulle , kuidas sisse logida , kuidas ise neid tooteid tellida endale . et ma arvan , et see on ka niisugune ühiskonna väikearenduse panus no see kliendi tundmine ja õigel ajal õige pakkumise tegemine noh , ongi üks parajalt keeruline ja selline mitme otsaga asi ka , et noh , ühest küljest ma olen ju tõesti rõõmus , kui teie pank , ma ei tea , minusugust maksejõuetut , tobalaenude ja igasuguste investeerimispakkumistega üle ei külvaks ja , ja ei tüütaks , sest noh , minu , minusugusele mõjub see pigem mõnitamisena , eks ole , et investeeri ja , ja tee mida iganes , eks ole , aga ma, ma , tegelikult ei ole ma selleks võimeline , aga teisest küljest on ka see mure , et kas ma ikka tahan , et need kaupmehed minu elu üldse nii üksipulgi tunnevad ja , ja oskavad nüüd nii hästi õigel hetkel no me täna ju teame , et kuidas Internetis , mina ei tea , kas see on linnalegend või kas see on päriselt ka nii , et kui sa siin räägid , me räägime täna , et lähme puhkama kuhugi , eks ole , või mingi selline asi , siis mul telefoni võtan kätte , siis on mul kohe mingi puhkusereisi pakkumise , et mina ei tea , kas see tõesti nii töötab , et keegi kuulabki meid pealt , aga noh , meie käitumist ju jälgitakse tegelikult päris kõvasti . ja siin ma väga toonitan seda , et pangana meie kõige tähtsam asi on ikka kliendi usaldus ja , ja, ja Andmeid. me küsime nõusolekut ja kui seda nõusolekut ei ole antud , siis me ei tee ühtegi sellist tegevust . aga kui ta ei anna nõusolekut , siis te ikka teenindate teda edasi või ? teenindame ikka Sest... , aga mida me ei tee , me ei saa talle teha personaalseid pakkumisi , nii et ma tegelikult inimestel pigem soovitan anda see nõusolek , miks ? sellepärast , et siis sa, sa saad vähem neid pakkumisi , mis pole sulle üldse mõeldud , noh . ja , ja , ja sa võid ka saada väga vajalikku abi , siis me võime sulle pakkuda personaalset abi kui sa selle nõusoleku oled and- , andnud . et meil on suur fookus ja just sellel , et , et seal me peame olema juriidikas väga , oleme väga korrektsed , et , et sinna palju fookust panema , mis ma tahtsin juurde öelda sellest , ennem rääkimata CRM-ist ja kõik sellest ja Salesforcei koostööst . et , et suur komponent on seal ikka see tehisaru , see tehisaru saab siis aru , millist kanalit see klient kasutab , no ta sa saab näiteks aru , et sina kasutad mobiili kõige rohkem pangateenust , teenuste kaas , kasutamiseks , ja siis need pakkumised tulevad sinu mobiili , pluss ta saab aru , mis kellaajal sa isegi kasutad seda , seda mobiili . et ta ei hakkaks sind öösiti või niisugustel aegadel ütleme siis tülitama . ja , ja väga tähtis asi on ka see , et mida me panga poolt ise teeme , need , kes on andnud selle nõusoleku , et me ei tülitaks neid kliente liiga palju , pigem see eesmärk on see , et sa saad ainult endale vajalikud pakkumised õigel ajal , siis kui sulle tegelikult kõige paremini see sobib . see on see eesmärk , muidugi sinna on pikk tee minna ja selle , selle nimel meie tiim ka palju tööd , tööd teeb mul tuli praegu jälle , väga vabandan aga sellest oma , oma neiupõlvest meelde , kui ma seal Hansapangas töötasin , muide ma korra küsin , kas teie pangas ka neid kliente , kes on täitsa maksujõuetud ja , ja noh , nii-öelda mõttetud , neid ka kährikuteks süüate veel või ? mõttetuid kliente ei ole kunagi olemas , et me võtame ikkagi kõiki kliente võrdselt . jah , no ma lihtsalt tahtsin ühe loo rääkida , et sellesamas IRL-iga seoses , et ja , ja küsida ka , et , et kui hästi see ikkagi lõpuks töötab , kogu see tehisarund Et me , et oli selline juhus , kus oligi siis selline klient , kes noh , ei olnud igasuguste näitlejate poolest just kõige noh , ütleme siis võimekam investeerima , laenu võtma , mida iganes tegema , temaga nagu väga ei , ei tahetud ikkagi tegeleda , noh , olid sellised ajad , et oli paremaid kliente , eks ole , ja mis me ikka taga siis väga seal tähelepanu pöörame , küll jäädi viisakuse piiridesse ja kõik . aga selgus , et tolle inimese abikaasa oli üks väga tähtis ja suur ettevõtja tol hetkel juba Eestis . mille peale siis juhtus siis ühesõnaga nii , et kuna seda inimest koheldi noh , niimoodi natukese ebameeldivalt , eks ole , võttis kogu see ettevõte <laughs> , oma , oma asjad välja , läks järgmisesse äh, finantsasutusse . et kas seal täna ka , et see ai-d ja kõik on ju väga toredad , et suudab no kuidas ta neid otsi kokku viib seal , et ei tekiks nagu selliseid imelikke olukordi ? see on jälle see , see , millest ma natuke ka alguses alustasin , see , need andmed . sul peab olema mitte jällegi pangavaade , vaid tegelikult sul peab olema kliendi ümber ehitatud siis erinevad seosed ja see vaade . et see peab kohe välja tulema , mis ettevõtted sul on ja nii edasi , et seda klienti kõige paremini teenindada . ja kindlasti me ei tee üldse selliseid erisusi ühe , ühegi kliendi vahel , et kõik kliendid on meile väga , väga tähtsad ja mis investeerimisest lihtsalt öelda , et kindlasti sa võid alustada investeerimisega , sest meie pangana pigem jälle võtame selle missiooni , et me tahame , et rohkem inimesi investeeriks , pole vahet , kas üks euro kuus või , või , või on need suuremad summad , aga alustada tuleks , et , et seda õppida . ja me oleme lansseerinud jälle ühe digitaalse toote esimesena Baltikumis , Roboinvestor , mis teeb selle kõigile lihtsaks , selle investeerimise ja , ja palju töötubasid meil on selle investeerimisega seotud , et me näeme , et Eesti , et Eesti rahvas läheks rikkamaks , siis äh, tuleb õpetada investeerima . räägime kaks sõna lähemalt sellest robost , järjekordne botja <laughs> . kes otsustab minu eest , mis aktsiaid osta või, või , või kuhu ma siis investeerida saan tema abil ? ta annab , ta annab jah nõu , et milliseid ETF-e või , või milliseid fonde , mis sinule kõige paremini sobiks . see lihtsustab seda valikut , ütleme inimesele , kes seda maailma nii hästi ei tea . Ja no siiamaani et... on, on, on olnud inimesed , kes seda ju soovitavad ma , maa- , maaklerid ja nii edasi . täpselt , ja sellepärast see digitaliseerimine minu arust ongi hea , et kogu tänase selle jutu põhiiva on ka see , et et kuna klienditeenindus on nii pangale kui kõigile suurettevõtetele number üks asi ja peaks olema klient , on , on kuningas , siis kuidas seda teha võimalikult personaalselt ? kõigiga tänapäeval üks-ühele niimoodi tund aega , nagu meie siin , kohtuda , lihtsalt ei jaksa , see on võimatu , nii palju töötajaid meil ei ole ja kellelgi ei ole , aga digitaalsete lahendustega on see võimalik . aga ikkagi mõni niisugune toode pangandusest ka , ma arvan , et jääb pikemaks ajaks , kus ikkagi see näost-näkku kohtumine võib olla väga , väga teemaks ja see on näiteks esimene kodulaen , sest see otsus inimesele on väga suur ja , ja seal pank saab reaalselt ka nõu anda , et see ei ole tegu ainult müügiga , vaid ma ütleks , et see on ikka partnerlus ja nõustamine paljuski ka nii et kindlasti see on üks toode , mis pikaajamiseks niisuguseks äh, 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 jääb , mitte , mitte ainult digitaalselt , vaid see advisor ja abistamise pool jääb sinna juurde . no niikaua , kuni see inimene tundub äh, usaldusväärsem kui see anonüümne bot seal kuskil , keda ma ei tea üldse , kus ta võtab neid <laughs> , neid tarku asju . eks selle ai-ga ongi ju minu meelest see mure , et mitte mure , aga noh , väga oluline moment , et teda peabki usaldama hullult palju , et , et mina ju ei tea , kust ta need oma andmed kõik võtab mm -hmm. , chat-GPT-ga seal suhtleb , kust mina tean ? äkki võttis mingit valeuudistest , eks ole , ja arvab , et see on kõik õige ja , ja , ja noh , et seda , eks seda usalduse küsimust , ma arvan , tuleb veel , veel päris palju . kindlasti , aga me lihtsalt ütleme , et kasutame ikkagi ainult enda andmeid , et pank väga hoiab oma andmeid , need peavad olema väga korrektsed andmed kvaliteetsed. ja kvaliteetsed andmed , täpselt , ja nad on väga sensitiivsed andmed , nii et Need, ja näite kolmandate osapooltele <SSSSSR> ei , nii lihtsalt jaga. <SR> ei jaga , see on ainult koostöö raames , siis on teatud eh, juba juriidilised teemad seal aga need mõisted on ikka päris hirmutavad minu meelest , et noh , see sama mõiste personaalne riik on juba Juhu. palju vastukaja siin tekitanud , eks Juhu. ole , aga ma vahepeal äh, mõtlesingi , et nad võtsid selle meie pealt , sellepärast et see <laughs> hyper personalization või vaata vaat, , ma tahtsin sinna jõuda , et personaalne riik on ju veel kökimöki selle jah. kõrval , et teie räägite hüper personaliseerimisest , taevane arv . et ütleme , ja, ja see tähendabki tegelikult jälle seda , et pank tegelikult , kui sa näiteks lähed kontorisse ja ta teab sinu käitumuslikku äh, poolt , ta teab , kuidas sa tahad , et sinuga suheldaks , no toon ka näiteks seda , et kui noor inimene läheb internetipanka , seal võiks olla nii , et tal on hoopis teistsugused vaated , teised värvid , kui sa oled , ütleme , seitsmekümnene , sa , sa ei taha , sa ei taha seal näha võib-olla roosat värvi , on ju , sa tahad seal hoopis teistsugust kogemust saada , hoopis teisi tooteid , mis oleks äh, sulle kõigepealt kohe sinna tuleksid ekraanile et see hüperpersonaliseerimine jaa , et see oleks erinevates kanalites meil kindlasti ja , ja erinevates teenustes . et sellega me , sellega me keskendume , mis selle kõige idee on ikkagi see , et , et hoida inimesele aega kokku , meie pangana peame selle , sellega tööd tegema , et , et kõik need teenused oleks võimalikult lihtsasti kättesaadavad , et ei tuleks nädalaid oodata , sa teaksid , kus sa oled seal protsessis . et jaa , see on meie põhifookus jah , noh eks siin alati nende teemadega jääb see nii-öelda nagu üld , üldiselt kokku võetakse see Hiina hirm <laughs> , et Hiina ühiskond oma personaliseerimisega on noh , selgelt üle piiri noh, läinud . personaliseerimisega üle piiri läinud , aga see , kuidas seda kasutatakse , noh , see ongi ju see vahe vist . ega , ega sul neid andmeid on ikka ju vaja , kui sa tahad talle ka häid tooteid ja teenuseid pakkuda ja klient ka sellega rahul on , sa ei pääse sellest , et sa neid andmeid pead ju saama kuskilt , aga just see , kuidas seda kasutada , et täpselt , et lihtsalt ü Euroopas ja , ja nagu ka Eestis , need andmed on selle eraisiku omad . keegi teine ei tohi neid kasutada , kui luba pole antud , et ma arvan , et see regulatsioon tegelikult hoopis kõiki meid kaitseb . Ja sellepärast alati me ka küsime , kas me võime neid andmeid kasutada , et sulle neid personaalseid nõu ja , ja nõu ja jõu anda . Euroopa Parlament vist üsna hiljuti alles noh , ühesõnaga , on teema üleval selle ai regulatsioonide osas ja , ja öeldakse , et Euroopa jälle võtab eh, tava , nagu ta tavaliselt oskab kõige paremini teha , on reguleerida . et kui teised innoveerivad , eks ole , ja , ja siis, siis meie muudkui reguleerime , et olete te kursis selle teemaga , kas see aitab teie nendele uutele lahendustele kaasa või , või seab takistusi ? me ise reguleerime ennast veel kümme korda rohkem . kindlasti , et pangandus on hästi reguleeritud eh, valdkond , just , et klienti kaitsta ja ma arvan , see on väga õige . nii et pigem minu , minu tiimi eesmärk on ka , et , et leida pangas seda fookust ka just nendele teemadele , et , et ei läheks kõik regulatiivseteks , ütleme , arendusteks , vaid just ikka sinna kliendi teekonna parandamiseks ja teenuse kvaliteedi parandamiseks . et pigem meil on see heas mõttes võitlus alati nagu panga sees , aga regulatiivsed asjad , see on number üks , meil peab kõik korrektne olema , muidu pank ei saa tänapäeval eksisteerida ja , ja number kaks on siis see , et kuidas neid kliente paremini teenindada ja kuidas uusi tehnoloogiaid kasutada ja ja pank testib muidugi igat tehnoloogiat ennem sada korda läbi , me alati ka arutame , et kas me ehitame selle ise või me ostame selle välja . Nii et eelnevalt on ikkagi pankades väga suur analüüs , kui niisuguseid otsuseid üldse tehakse . ja jah , selle , ütleme ikkagi selle auto , müügi automatiseerimise ja personaliseerimise osas ma arvan , et tegelikult SEB praegu on , on nagu maailmatasemel , et niisugust asja väga tehtud ei olegi , meil on kolmsada eh, automatiseeritud klienditeekonda siis eh, praegu laivis ja see on siis eh, pooleteist aasta töö . et neid tuleb veel juurde ja neid me kogu aeg parandame . mõned mõisted veel , mis mulle tundub , et võiksime üle käia veel . üks asi on digitaliseerimine , millest on palju räägitud . teine mõiste on digiteerimine . mis neil nüüd siis vahet on ? oi , see on väga hea küsimus . ja , ja siin on endal ka häid õppetunde , mida , mida , mida valesti tehtud ja millest õpitud , et digiteerimine tähendab seda , et sa võtad ühe protsessi ja teed selle digitaalseks no ja digitaliseerimine on see , et sa võtad selle protsessi , aga sa täielikult mõtled ümber , sa paned juurde sinna innovatsioonid , kuidas tehnoloogia muudab selle , selle protsessi või teenuse siis ka paremaks . see on kolossaalne vahe , toon näite . Juba ammu-ammu SEB oli üks esimesi panku , kes tuli välja video teel kliendiks saamise võimalusega . väga hea , kuidas see üles ehitati , oli see , et võeti see sama protsess , mis meil oli kontoris , ja lisati juurde siis aja broneerimine videokõneks ja kõik niisugused sammud , ehk see protsess läks palju pikemaks kokkuvõtteks . Tegelikult me jõudsime nüüd siin , need kliendid tahaksid seda teha hoopis mobiilis , ise sellel ajal , kui ta tahab seda , mida videokõneks on ju SEB töötajad ka vaja , aga ükskõik mis kell , ta ise tahab mobiilis self-service'ina seda teha , on ju . ja , ja see ongi see vahe , et me tegime terve selle protsessi üle eh, ringi tehnoloogiate arvesse võttes ja , ja tegime selle mobiili , kliendid väga rahul . kasutame muidugi ikka seda video , videokohtumist ka , aga pigem siis klientide nõustamiseks et kui klient ei jõua tulla või ta ei soovi tulla kontorisse , siis me saame ka video teel teda nõustada . kui palju teid on aidanud või siis vastupidi , seganud riigi tegevused selles noh , digitaliseerimise valdkonnas , siis et kas igasugused reeglid , mis puudutavad nende e-residentsust , eks ole , isiku tuvastamise võimalusi , kas see , et M-riiki ikka veel meil ei ole ja ikka veel tehakse , kas see on kuidagi teid seganud ka või te panete omaette seal teha asju ja , ja teil ei ole vahet , kas M-riik kuskil on või , või , või teda pole e, ? ikka natukene , et hea oleks , kui on teatud , et registritega otseühendus , neid asju võiks olla rohkem , on ju , et , et see , et need andmed oleks pankadele lihtsalt kättesaadav , et kus on ette , sellel inimesel või ettevõtjal teised laenud , näiteks sellised kohustused , et kui niisugune informatsioon oleks olemas , me saaksime palju kiiremini digitaliseerida neid tooteid . no mõnes Balti riigis muide juba , juba on see võimalus olemas , et Eestis veel ei ole kahjuks , küll see tuleb . kas nende e-residentsuse reeglid ja nõuded on nüüd piisavad või ei ole , ma mäletan , see oli juba selline kaks tuhat viisteist vist oli see väga kuum teema , sellest arutleti ja tehti ühtepidi teistpidi otsuseid ja mõtteid . pangad tahtsid ühtemoodi , riik teistmoodi , olete te täna rahul nagu sellega , mis , mis selles regulatsioonis on ja , ja kas ma saan aru , et ka seesama CRM või , või mis iganes selle kliendihaldustarkvara nimi siis on , et see kuidagi suhestub ka näiteks e-residentidega ? Ütleme e , e-residentsust tagasi tulles lihtsalt , et ma olin sellel ajal SM-i segmendi juht Eestis , ma mäletan , ma olin, olin Terevisioonis veel selle , selle infoga ja ütlesin julgelt välja , et tead , et meie jaoks pangana on väga tähtis , et kliendil on seos Eestiga . siis me saame võtta , kui sul on ka muidugi taust kontrollitud ja korras ja aga sul peab olema kindlasti ka seos Eestiga . Ja , ja see oli puudulik tegelikult tollel ajal , et , et seda , seda nagu ei nõuta , on ju . ja me ei saa tegelikult seda klienti võtta . ma tean , et mõned pangad võtsid neid kliente ja , ja nüüd hiljem söövad oma sõnu et jah , me peame selles osas ka väga korrektsed olema , et , et , et seda kõike me jälgime . no me oleme nüüd päris palju rääkinud sellest , kuidas see klienti aitab kõik see tehisaru ja , ja , ja kogu see digitaliseerimise teema , aga väga oluline ka , ma kujutan ette , teie enda , üsna suure ettevõtte jaoks on teie enda töötajad , teie enda sisemised protsessid siiski , kas siin ka see kuulus ai on juba midagi muutnud või muudab lähiajal ? ikka , ikka , no kindlasti ka veel klientide jaoks jälle tulen tagasi , mida ta veel aitab , on ikka pettuste avastamine , no see on meie enda jaoks väga palju ka , et et me suur probleem on ikkagi , tärkab see , et , et neid kliendipettuseid , eks me oleme kõik neid näinud , on ju , järjest rohkem neid tuleb , kuidas neid blokeerida , kuidas pank saaks automaatselt neid avastada , ja , ja teha kõik , et neid rahasid keegi ei saa ära kanda kuhugi , on ju , ja annaks teada kohe , kui mingi kahtlane tegevus on käimas . et , et selles on äh, , võtame meie kasutusse tehis , tehisaru . kas see , kas seda ka tähendab , lihtsustatud öeldes , et on need on nüüd hästi levinud , me just oli , äsja saade oli just küberturvalisuse teemal ja , ja väga palju rääkisime seal just sellest murest , et ma aina iga aasta on aina suuremad summad , ma ei tea , vist oli eelmisel aastal kokku eestlastelt välja petetud kaheksa miljonit eurot . see on ainult ühe aasta nii-öelda tulem . et kas see ai oh, aitab natukese tõesti ka siis neid pettuseid avastada või , või kuidas sa seda ikka siis avastad kui , kui proua tahab ikkagi oma arvelt viis tuhat EURi kus- , kusagile ei tea kellele kanda , no kuidas te seda takistate siis , või ta või ta jälgib mingeid mustreid , et pole kunagi kandnud mitte midagi ja nüüd järsku kukkus kandma või ? täpselt , sa vastasid väga hästi , ta jälgib teatud mustreid , ta jälgib seda , et mis riikidesse seda kantakse , on ju , kas keegi hakkab seda raha kuskilt välja võtma , kus keegi ei ole ennem välja võtnud , või makstakse kuskil kaardiga , kus see inimene meie teada ei to siin ka avaldada . Aga , aga neid erinevaid mustreid , mida me , mida me jälgime ja ükski inimene ei suudaks seda füüsiliselt jälgida , et sellepärast see digitaliseerimine ja tehisharu seal tuleb meile väga palju appi . ja , ja , ja hoiab raha kokku meie kodanikele . no väga loodan , et see tõesti kuidagi natukesegi olukorda leevendab , sest et ma ei tea , minu isiklikul hinnangul on see asi täitsa käest ära , et see on muidugi noh , see kogu see petukõnede ja , ja see teema on nii , nii osavaks läinud , et me , me ei räägi enam siin mingitest väga veidratest Nigeeria petukirjadest , millest kunagi vist ju nii-öelda alguse sai , kogu see jama , et väga peenelt tehakse , et siin on jah , need A-id äh, abiks kliente kaitsmaks . Aga ikkagi veel kord , et äh, kas see aitab ka teil seda noh , nii-öelda paha , paha klienti tuvastada ka , noh , rahapesu mõttes näiteks , eks ole , ja nii edasi . täpselt , täpselt ja see on järgmine suur valdkond , vaata , kui palju neid meil pangas on <laughs> . ongi rahapesu tõkestamise pool ka , et , et kui vaadata , kui palju inimesi siin on tööle võetud et kui ma , et , et me oleme kahte ütleme suurt struktuuri Baltikumis nüüd ja osakondi suurendanud , üks ongi rahapesu tõkestamise osakond , sadu inimesi Baltikumis võetud juurde viimaste aastate jooksul ja teine on siis äriarendus IT , et kui sa küsisid , jaa , me oleme väga palju juba IT-ettevõte . meil on Baltikumis IT ja , ja tootearenduse organisatsioonist circa seitsesada inimest see on muljetavaldav . muidugi ma just tahtsin jõuda sinna tööjõuni , et kõik me ju räägime sellest , et mitte tuleviku mõistes , vaid juba ongi ju see digitaliseerimine , robotiseerimine , põhjustanud olukorra , kus tootlikkus on kasvanud , aga noh , töökäsi piltlikult öeldes läheb aina vähem vaja . kas teil , kuidas teil need prognoosid on , et ma saan aru , et te võtate hoopis juurde inimesi , et teil peaks ju need A.I-d ja asjad , kõik botid on teil ju , mis te nende inimestega pihta hakkate enam no? ? pigem võtame hoopis juurde täpselt , hästi vastasid , et me vajame hoopis ka teisi kompetentse ja me õpetame oma inimesi ka ümber , et et me ei soovi kindlasti vähendada , ütleme , oma füüsilist , füüsilist kohalolu , klient kas te olete rahul , nagu selles mõttes jällegi me jõuame avalike teenusteni , mida ka näiteks internetiühendus on ju et , et noh , on ju siin jällegi kunagi , kui ARK teenu , teenuspunktid kinni pandi ja öeldi , et aga meil on nii äge see internetilahendus , et e-keskkond ja mis ongi äge , ma ei ütlegi ühtegi halba sõna , väga kihvtilt saab meil ta noh , need autoregistri toimingud ja asjad ära teha . aga unustati ära üks niisugune väike pisiasi , et eriti maapiirkondade ja hajaasustuse elanikel ei ole internetti . et viidi minema see füüsiline punkt , eks ole , aga midagi asemele ka ei pakutud , et ta saaks kasutada seda siis , et , et või , või , või teil on need kliendid kõik nii , kõigil on hästi , ühesõnaga , et seda prob- , konne- , connectivity probleemi nagu ei ole , et teile pihta saada ? jaa , kuna me ikkagi oleme , meil on reaalseid kontoreid päris palju Baltikumis ja , ja suuremates linnades , nii et me oleme kättesaadav , et see pigem , ma arvan , keskmistest ettevõtetest või kui sa Euroopaga sarnaselt mõtled , võtad , siis , siis me oleme ikka väga-väga heal tasemel selles osas . aga noh , siiski , eks need kõik on üks suur kompott , ma kujutan ette , et mis me saadet alustasime ka sellest , et me oleme selles samas saatesarjas siin rääkinud hästi palju avalike teenuste digitaliseerimisest , aga aga eks need peavadki vist käsikäes käima , et ega see riik ju koosnebki lõpuks ettevõtjatest , tarbijatest ja , ja siis seadusandjatest . täpselt , ja ettevõtjatest ka , et , et lihtsalt ütlen ka , et , et üks asi , me peame elu lihtsamaks ja tegema ja toetama neid tähtsate otsustes eraisikuid , aga ka ettevõtjaid , et me tahame kindlasti digitaliseerida ka toda poolt , on see raamatupidamise osas aitamine , automatiseerimine ja nii edasi , et , et selles pooles me kindlasti teeme ka kõvasti tööd . ja , ja , ja me ka kaasame palju kliente , et , et me küsime väga palju tagasisidet , kuidas me saaksime tooteid paremaks teha , et lõppude-lõpuks me teeme isegi selles mõttes koos klientidega oma , oma tooteid paremaks ja , ja see on ka väga suur nagu muutus , muutus ühiskonnas olnud no igasuguse äritegevuse või üldse igasuguse tegevuse juures on hästi oluline , et sa oskad mõõta ka , et on mingid nii-öelda indikaatorid , mingi nullpunkt ja siis et noh , tead , et kas me oleme hästi tegutsenud , halvasti tegutsenud , mismoodi seda kliendi kogemust mõõta saab , et noh , ta on ju tihti selline noh , subjektiivne , üks , üks inimene tunneb , et minuga suheldi või ma ei tea , et see kliendi kogemus oli hea , teine sama taseme juures ütleb , et ei olnud nii hea , et ja kuidas sellist subjektiivsust sinna A-i-sse ja digitaliseerimisse nii-öelda sisse sobitada mõõdikute mõttes ? jaa , ja me väga mõõdame , et kuidas kliendid meie on meiega rahul . Kas nad , kuidas nad on rahul meie kontori , ütleme siis , teenindusega , kuidas nad on rahul meie mobiiliäpiga ja seal teenustega , et saame internetipanga ja nii edasi , ja kui me nägime varasemalt , et me mõõdame , mida siis , et MPS-i ehk kui palju , palju sa oleksid nõus soovitama SEB-d või , või siis seda konkreetset kanalit . ja , ja mida me näeme , on see , et , et kui vanasti alati arvati see , et , et see näost näkku , et see on nii kõrge , et seda ei anna digitaalselt ületada , siis mina ütlen seda , et ambitsioon peab olema , et see digitaalses peab olema vähemalt sama hea teenus ja teenindus kui näost näkku kohtumisel . see ongi meie see suur nagu Target ja Eesmärk ja Guiding Star , et kuidas jõuda oma digitaalsete lahendustega sellele tasemele , et , et me oleme veel paremad kui näost-näkku kohtumisel ja miks ma seda ütlen , miks see on võimalik , et miks ma räägin sellest personaliseeritusest . personaliseeritud ja , ja sellest esisaru abil mõjustatud pool , et ta tegelikult , tänu sellele me teame sellest kliendist nii palju rohkem , kui teaks üks klienditeenindaja . me teame , mis tooteid ta on kasutanud , mis ta nendega teinud on , mis kanaleid ta kasutab ja ja , ja , ja , ja tal tekib min- , mingi asja osas tal on ka huvi olnud , me näeme seda seal , seda , seda see klienditeenindaja muidu ei teaks , et neid ütleme , et see , et see tehisharu lõpuks ongi targem . Ta võtabki kõikide nende tarkade inimeste mõtted kokku siis . kui me võtame siia lõpetuseks ühe sellise suures noh , keskmise kliendi , kui nii üldse saab noh , võtta , eks endal hästi erinevaid kindlasti , aga siiski , et kui palju üldse inimesel täna kokku puutub nagu , et paljudel on vaja selle pangaga üldse suhelda , no ma ei suhtle , ma ei tea , Eesti Energiaga ka eriti , eks ole , siis mul on kõik automatiseeritud maksmisprotsessid ja asjad , eks ole , et paljudel ma üldse selle pangaga tahan siis või suudan , mul on eluasemel , ma olen ennast täis laenanud , laenu ma niikuinii nii võtta rohkem ei saagi , eks ole , noh , maksed lähevad automaatselt kõik ära , milleks kõik see pingutus , mida me siin oleme nel- , nelikümmend minutit rääkinud , üldse vajalik on ? no ideaalis ma ütleks ka , et pank võiks olla nähtamatu . ma arvan , et see on ka , ütleme , väga kaugem tulevik ongi pigem see , et sa ei pane seda panka tähelegi . keegi ju ei taha konkreetselt pangalaenu , sa tahad oma kodu , sa tahad oma korterit või maja . see peaks käima nii , et , et, et , et sa ei peagi pangaga tegutsema , aga sinna on lihtsalt pikk tee veel minna . kas see tulevik on ikkagi see , et pankasid pole vajagi enam ? ma arvan , et ikka kedagi on vaja , kes selle raha kokku kogub ja annab siis nendele , kes , kes parasjagu seda vajavad . no see on ai , teeb ära ju . <laughs> mis teie , seitsesada inimest , kes teil seal on praegu , et kas nad ikka , väike värin on ikka sees ? no muidugi , ma arvan , et see ei juhtu lähiajal , eks ole , aga me oleme näinud , kui kiiresti need mõnikord ulmelisena tunduvad asjad ju päriselt ellu rakenduvad . ja siis on tegelikult jama , sest et ühiskond ei ole valmis nendeks suurteks muutusteks nii kiiresti . Pole piisavalt neid nii-öelda harjutatud selle mõttega . Raha , rahamajandus , tervishoid , kõik sellised valdkonnad tegelikult on need , kus see usaldus on kriitilise tähtsusega , ehk ma arvan , et pangad on senikaua , kui nad , kuni nad on väga usaldusväärsed , sest et me ei tahaks ju oma raha anda kellegile , kelle kohta me täpselt ei tea , kuidas ta sellega käitub , kuidas ta oma kliente teenindab , nii edasi , nii et ma arvan , et niisugused kriitilised teenused , need ettevõtted jäävad alatiseks olema , kuidas , ma arvan , et meie teenindusmudel võib muutuda , näiteks embedded lahendused , et pigem ei ole jälle seda ta- , panka seal taga näha , et me finantseerime sinu kodu , et me teeme selle nii mugavaks , aga me oleme ikkagi , ikkagi olemas , et sind toetada . et kokkuvõtteks ma ütlengi , meie eesmärk on klientidele selle personaliseerimisega teha elu paremaks , meid , et me ei tülitaks neid mõttetute sõnumitega . ja korduvalt . ja korduvalt , täpselt . ja , ja annaksime ka nõu , et ma ütlen alati , et minu , minu kaks fookust ongi , üks on see müügipool , muidugi ettevõte ja pank peab oma müüki tegema , aga teine pool on ikka see nõustamise pool , anda tagasi kliendile käitumislikult ka , leida erinevaid mustreid inimestelt ja nõustada , et näed , eelmine kuu sa kulutasid tavapärasest rohkem , järsku oleks mõistlik natuke nüüd säästa ja , ja nii edasi ja , ja kuidas siis seda lihtsamalt investeerida , et et me pigem ikkagi proovime kasvatada seda Eesti majandust ja , ja toetada neid inimesi . ja , ja see on nüüd eraisiku vaates , aga ettevõtteid ka , pank leiab alati uusi lahendusi , kuidas toetada , et ettevõtjatele me aitame ka seda poolt , et kuidas rohepöördest kasu lõigata , kuidas õigeid investeeringuid teha , mida on teinud teised , me isegi nõustame , meil on spetsialistid , kes ainult sellel teemal ka nõustavad näiteks , et nii et seda inimlikku suhtust õnneks siiski veel on . jah , kindlasti on . pot veel võib-olla ei nõusta mind no. . klient otsustab , kas ta tahab inimest näha või ta tahab digitaalselt teha ja siin on ka erinevates vanusegruppides kindlasti teema , et , et nooremad inimesed võib-olla ei tahagi seda aega raisata , et üks ühele kokku saada , ta teeb selle mobiilis väga lihtsalt selle toimingu ära , aga mõni inimene või , või vanusegrupp soovib rohkem kohtuda ja , ja see on ka väga okei lihtsalt me tahame neile ka õpetada , et kui nad alati ei saa tulla kontorisse , et kuidas nad saaksid selle ise kodus ka ära teha . no selline ühiskondlik olukord , kus me täna oleme , rahvusvahelise olukorra , majandussituatsioone , kõige muu puhul , on vast tekitanud noh , pisut sellist negatiivset mainet pangandusele kui sellisele , noh , te olete ju liigkasuvõtjad , eks ole , kes suplevad rahas ja , ja , ja noh , kes nii-öelda lihtsast inimestest ei , ei hooli . ja täna nüüd teie juttu kuulates ma noh , pigem tundub nagu vastupidi , et teie see mõte on ikkagi see , et jõukas klient on ka teile parem ? kui see , et talt viimane ära võtta ja , ja et ta välja sureb . täpselt , kasvatame koos jõukamat ühiskonda ja , ja ettevõtjaid kindlasti , et see ongi meie ja , ja , ja SEB ka alati vaatab seda pikaajalist , pikaajalist vaadet . et jõukus ei tule kellelegi ühe päevaga , et et seal teekonnal saab olla juures partner ja me kogu aeg otsime , kuidas olla parem partner , kuidas olla siis füüsiliselt , aga järjest rohkem , et kuidas olla digitaalselt parem partner . Rõõm kuulda , nii palju veel headele kuulajatele informatsiooniks , et sellest müügiautomaatika , eesti keeles vist võib nii öelda , parimatest praktikatest saab lähemalt kuulda kaheteistkümnendal märtsil toimuval Balti e-kaubanduse foorumil , nii et kellel tõsisem huvi , siis paluks külastada aga head kuulajad , selline saigi siis seekordne saade pealkirjaga Olukorrast digiriigis . saatejuht Tanel Talve külaliseks oli seekord Eduard Rebane SEB pangast . arukat digikäitumist ja kuulmiseni ! olukorrast digiriigis on Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumi tellitud riigi IT-teemaline podcast . projekti on kaasrahastanud Euroopa Liit .